foila cúrur Mokkar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam system 10 bosór foijjonto mehénnot goijjé, erfor Modina zaiyóre ki goijjé, struggle goijjé, fouj toiyar goijjé, iín beggín ek bosóre no. Direct 23 bosór foijjonto nobuwotor zindigi, yiánor mazé. Te ei mastor sáfe systematically revolution torof za hoódde hékmotor sáte yián buzáibolla sar buli acá gorí. Mastor sáf, añára ekkán break or mazé zai, mazottún. Manúic ókkol beci óran ói giyé goi sual juwab or mazé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam zanon systematically revolution or torof giyé. E systematically ze revolution or torof za asé, ibáre one keéngori koumore buzaiban? Foila cúrur mazé añárattú dóri añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zibonoré dóri añára study gorí. Íbar struggle yián beci ekkán serious struggle. Íba eka manúic, íbar cóñço hále father loss, mother loss, uggwá guardian no accíl dé manúic. Kintu íbaye Islamoré ki goijjé? Duniya gaburar mazé somgaiyé kiyólla? Íbaye hékmot estemal goijjé. Añár zana mutafek patience estemal goijjé. Ham yiánor íbaye continuously goijjé. Íbattú eddur power accíl dé, Allaré hoiyóre manúic íbaré aijja hótom gorí dibo. Eddur power accíl. Kintu íbaye power yiánoré estemal no goré. Hékmotor zori daháiyóre manúic íbaré ki ainné. Toi overall side e sailé íbaye akhlak daháiyóre Islamoré ki goijjé? Mani ki hoó, duniyar mazé solsola goijjé, endilla íba last ottu enkelab goijjé, everything or mazé íbaye akhlak daháiye, mani sofot daháiye. Sailé sailé íbaye bout dhoilla ciz ókkol gorí faitto. Endilla íba mani lorair mazé cóhid ói giyóre hóbor óiye dé, bout dhoilla góthona ókkol óiye, bout dhoilla misguide ókkol goijjé. Kintu íbaye ínoré no saiyóre akhlak, mani ki hoó, adot, character daháiyóre íbaye ki ciz yiánoré goijjé. Toi añí íbar zibonottú cíkki dé, íba uggwá añárar role model. Role model óilde akhlak loiyóre, mani character loiyóre leadership don. Ji, ji, cúkran mastor sáf, beca beci cúkuriya. Mastor sáfe zeén buzáiye sar yián óilde systematically, foila cúrur Mokkar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam systematic 10 bosór foijjonto mehénnot goijjé, erfor Modina zaiyóre ki goijjé, struggle goijjé, fouj toiyar goijjé, iín beggín ek bosóre no. Direct 23 bosór foijjonto nobuwotor zindigi, yiánor mazé. Te ei mastor sáfe systematically revolution torof za hoódde hékmotor sáte yián buzáibolla sar buli acá gorí. Ji, ji, añí tóile onor giya, arekkán giya gorí. Dóro, íbaye zedin biccác goijjé, añárattú zaga yiánoré hámaka fota gora foribó. Kintu íba boi no táke. Íba yiánolla toiyari goijjé. Añára saite sailé añára ekkán endilla situation ot foijjí. Nizor decóttu íbaré zendilla dec yiánottú push goríyoré arekkán zagat mojburana zaga foijjé añára yiánolla. Kintu íba añárar dhikká eçé racon hái boi no táke. Íbaye toiyari goijjé. Te añára íbar ekkán ki hoó life ottú yián de loi fariyum. Añára de cíkka de yián loi faijjum, ehón añárattú ki gorón sa? Ehón añárar ham ki? Youth ókkolore Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigittú ki loibolla hoiba? Íbar añárar youth ókkolottu cíka foribó de ki, engori sailé zar ham tattú gora foribó. Íba nobi ói baade nize goijjé. Íba gorí baade íba ar zonoré follower create goijjé. Íba no gorí ar zonoré guide no goré. Te añárattú lowa foribó de, añárar zaga honikka loi no dibo. Añárar gán añárattú lowa foribó. Nizor ham nize gorí de añárattú cíka foribó.